Огромное спасибо за ваш колоссальный, профессиональный, очень серьёзный труд. Дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова «Педагог года» элькун вожвылъяськонэз усьтыса, сӥзёнзэ вера залэ люкаськемъёслы. Нош залын вожвылъяськонлэсь заочно люкетсэ пыр потэмъёс, дышетон удысысь 56 ужасьёс. Это элита педагогического образования республики. Это те, кто решился выйти из зоны комфорта, тот, кто рискнул. Не каждый может участвовать в конкурсе. Очень хочу заметить интересных людей, потом, возможно, продвигать дальше в профессии этих людей. Конечно, смотрю всегда на коммуникабельность, профессионализм, умение держать себя. Элькун вожвылъяськон кык арлы огпол ортче, таяз радэ 17-тӥзэ. Конкурсэ 11 номинациос пыртэмын: «Мастер года», «Вожатый», «Наставник» но мукет. Арысь аре улонлэсь куронъёссэ санэ басьтыса выльёсыз ватсасько. Туэ выльёсыз пӧлысь одӥгез «Учитель будущего» номинация. Конкурслэсь заочно люкетсэ потыса, со номинациын вожвылъяськоз Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь историяя но обществознаниея дышетӥсь Артём Малинин. Солэн верамезъя, азьпал дышетӥсь предметсэ гинэ тодыны кулэ ӧвӧл, солы котыр ласянь тунсыкъяськись луоно. Со тунсыкъяське туж пӧртэм улон ӧръёсын, со нырысетӥез, кыкетӥез, со кулэ луыны, ну, сыӵе туала информационной технологиосын, вераськыны умой, огкыл шедьтыны. Куинетӥез, нылпиосын огкыл шедьтыны быгатыны кулэ, нылпиос туэ, туала нылпиос соос, ну, кызьы, соос туалаесь, мукет сямен уг луы, соин ик соосын одӥг кыл шедьтон понна тыныд но туала луыны кулэ. Артём Малинин дышетэм сяна гимназиын кылдытӥз но кивалтэ «Рос-прос» медиацентрен. Отын кылдытэм ужъёссэс видеоматериалъёсты урокъёсаз кутэ. Со луонлык сётэ пӧртэм ужъёсты одӥг сӧзнэтэ люкаса нылпиослы мургес ивортонъёс сётыны. Со ужан амалэныз Артём тодматоз бадӟым жюриез. 24-тӥ южтолэзе конкурслэн вань 11 номинациосызъя быдэн одӥг вормись тодмо луоз ини. Соос пӧлысь тужгес но устоез элькунмес огъя Россия вожвылъяськонын возьматоз. Светлана Добрякова, Елена Уховская, Павел Яскин, «Иворъёс».